Ekuru kuuma mwiriga jwa Kiorimba ni baciumiritie na muthuro jumunene kumeneria umwe wao uria ukwirikana kwithukira mwana wa muthaka wa form 4 na kumugita ichunchi biawe bia uciari, akiuga ni agukara na mwari wawe wa form 2. Baugite kethira thirikari itijukia itagaria ria gwikira mwekuru uju mpine, bakajukia watho njarene ciao na kwinyangia nja kwa mwekuru uju. Muthaka neetite na mbere kwamukira utungata cibitarine kuumania na ikarika riri riria riakarikire tariki 2 cia mweri juu. Mbere rua aria arenda turaranwe, ikenda thaa 10 cia utuku aana. Uni ndamwire kwa kumama nwe, uni ti mama nwe buru. Ambire mwanie gintu thaa 10, ndombire umwanie thaa 10, lakini gukinya kwoo, ndethire ng'ina na sister okie umukuru na shemeji okie utuku. Mwari uria ukinya kwoo, indombire kwithukirwa ni muthaka witwa Mwiti, na ambikire murii jwa nkingo na ng'ina andinga kiongo. Kuu uni ndawire na ndagia fahamu na kamathi no ndinga kibanga kia uthiu. Uni ndawire na kwagia fahamu, irio ndaigirwe sauti imwe ikiuga, "Tumwikie inja, ikenda evidence yonekana inja ukari." Ni ikarika ria Jumamosi ya tariki 2 mweri uyu, riria riatiire mwana wa form 4 atete urume bwawe, kuringana na riboti ya ndaitari. Ndacionere kwao nja nthaiki mutine nkingo, mauru na kiu bionthe bithaikiri. Noombirwe mbuna njara, after mbuna njara ikwa na mpogere kila kitu, alafu mama uu naombire umbita nguo cionthe na kwitia mwari okie uria mukuru pliers, yani pliers ye chuma, kenda eya anditira ngui. Mama uu naagirie murii, naagirie pliers, neeyire a murii o clean, kuyukia murii o clean, neeyire no nthaika urume bwokwa, no nthaika enkuchakia onkuchia na inya yonthe mbira gakura. Naambire, sauti iria ambirire, ambire arenda umbakura ya nkokwa. Noombire okucia, akucia buru uni mwiri yunthe yagandire iruya ndaita. Untonere inya ya kuua mbu kana ngita atia. Andakirire tu na Ngai okwa. Ndetire cibitari, nderwa veins imwe ya urume nio iiti na feelings yekwa. Inya kwita bura gukira rukiri ura ukaira wi nomo, uti gintu ya kiu. Untu buu ibuthuritie mwiri ayo Kiorimba wondine Mbeu Tigania West baria baciumiritie kwonania ururu bwao. Murii juju jwathaikite urume bwa uciari. Akutha murii, akutha mwanka gaitanga mikiga cibitari mbica ti ciringi. Bautu atwakiriki tweterete ripoti ya daktari, na unfortunately ripoti iruga mwana uu narikite kuthukanga, gintu kiria kireterete maruru aturi ba Kiorimba bonthe. Uni ndaikirue ndarigara mono nontu bwa kaana gaka eyi, ati gakubwithirua mai ni mwekuru reverendi. Na mwekuru reverendi ni kanisene turia twi ng'ondu ciawe, mwekuru no abati utwakirira. Ni muthaka wa form 4, agwata mbi. Nende mbi ikiura utheri gwatuika itina kurera kinya ruciaro rwayo na mbeca ciayo cia mbi. Turi na kiriro mono na itukwithikira sana. Incident ii ni isurite antu mono bura ukwona, na I think mantu ja ni u tuumba kuuga mantu ja nkoma. Nontu muntu uu atari nomo akithithiria mwana uu mantu jaya amubithiritie, nontu ti mantu jamega. Kuringana nabo, igamba ria mwana uu ritiyukitue na urito bura bubati, ya bura magamba ya aana baari yayukakua. Ndienda kuuria atiri, ndene Kenya kana ndene thirikari yetu, mwana umwe ena saria kana atina saria? Aina haki kana atina haki? Ukaguthi muthaka athukitie ethira agwati thai, lakini nontu mwana muthaka abuthitue ntikumenya. Kinya kethi tukua girl child, kinya boy child, no mwana uya baria bangi. Batwi turi nthuki turi na muthuro na tuthuri ni tontu twi nthuki yetu, batwi turionekana ya wintu tikio kiri ndene ya thirikari. Ni tontu mama uju atigwatitwe thaa ii. Rwibeyene kiumia kimwe ki ndwang'i cia ukaria kuyukia matalia mbere bayukia bongwa ya mwiria. Twina inya akuru ba Njuri Ncheke inya bo no baukumiritie. Nikenda tukoona haki ii ikuthiata. Sharia ithiatwe thirikari na tuthiate sharia ya Kimiru, buria muntu abwithairua athukia. Nikenda ndene community ii utature muntu ungi eya wita buo. No ikwithirwa twana twa twiji itwe tunini. Nende twathira ri, inaari tugaikia. Ibao bakaura ari betu. Batwakie tu ntukwenda, kaana kaye tunororo nako, kaana kaye ri gakeya kuura, ina mbeo ikauma na mbeo mwekuru ututhiriria. Nimbi itumi, batu tukuthirirua mbeo ni mwekuru wa baria barendi Kithinji. Na kinya kwina ko tukwina. Batu turienda tukimia tutugwa Kithinji, tukiumaga turere na Kithinji, tunenkerwa kietu mwekuru tubwithie bo tukubwithia turi ekuru. Twina ururu. Na iromba ria njai. Twina ururu bunene mono, nkiona buru, ntiona nguku buru, nontu bwa mwana kwinya ngwinjenetie uu o Kithinji, na ai muturi. Na akomiria kunthithiria juju okwa uu, nandi uu ndi na ururu buthuku mono, mono, mono. Ni ankwira thirikari ni njukirie gatua, mwekuru umbigwe na gwati thaa ii akwithirwa ati gwati uuni ndirara gwakana nkorone eu ekwa. Ndenda uciura, mami ambikire inya, na ambira uti maana uciura, riu ndauga uni ndirwama ngai ekwa na thirikari bomba untegera. Antu ibarainyangirie kiroto giakwa uni kira uria ndendete mma, ndirendaga kwa njeci indi ntimea nkambi. Antune awe MCA o guntu kuu John Muguna. Waigua bwina wasiwasi kabisa, na uti muntu amea gwichitha nontu i Kenya twinthe turi. So, thirikari bura itangwe yo tube kanya, tube kanya ni nkumea akagwatwa na no mwanka akinyithwe. Na inya nontu kinya mwene nontu i pastor, kabathi kuona kana inya mwekuru wakwa borichi. Kana na atia? Story igeta atia? Ikathira. Na kinya mwana uria bukwona i mwana Henry Press, no mwanka inya guni inya mujukie, kenda eta kubithua counseling, kenda acoka inya mathwania ya kawaida. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.